Abang Po, Encang Encing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Emang dasar laki sekarang nggak cukup atu. Itu juga atu kagak habis-habis, kagak basi. Udah capek banget gue dah. Bang, kenapa giliran air abang nggak pulang-pulang? Kalau udah ame yang muda kagak ingat yang tua. Bukan abang nggak mau pulang, nggak inget sama yang tua. Waktu abang mau kesini, abang disuruh ronde. Tanya no si Jiun. Gak percaya, gak mau percaya. Dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel, nggak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Bang sekarang ceraiin aye, aye udah nggak sudi. Gue bosan hidup begini, sama juga disiksa. Udah capek bang, cerain gue aja sekarang ya. Apa kata lu, cerain? Iya udah cerain aja. Ya udah kalau kayak begitu caranya deh, cerai deh, bre deh. Cerai, cerai apaan cerai? Agak cerai, cerai aja lu berdua lu. Tuh nyanyian. Gua juga tahu nyanyian. Duet. Kirain gua lu mau cerai. Tahu dari mana? Musik siapa gua tanya? Kawin kapan lu? Musik siapa? Musik siapa? Babe Sabeni. Babe Sabeni. Iya Benyamin. Lah, iya, tua tahu lu. Oh, kata gua nggak tahu. Iya. Udah deh, gua usah banyak ngomong deh. Ngelastariin inian lagu. Berisik. Gua pengen nanya nih, nyonya lu kemana? Oh, mana gua tahu, ikut demo kali. Bawa apaan? Bawa LPG. Mana gua tahu. Ketawa lu kalau dikasih taunya oh, lu. Dia tahu kali no. Tadi pagi bilang sama Maya katanya ke rumah maknya. Ke rumah maknya? Ini kampung tumbenan sepi udah kayak kuburan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, itu nyonya tugas. Panjang umur kan tuh. Kena mata gua empus pala lu. Lu dari mana aja sih, Neng? Habis pulang kondangan, gua mampir dah ke rumah mak gua. Nah, ini dia pulang kondangan tadi kata lu ke rumah maknya. Lah iya, lupa. Gimana sih lu? Kan gua udah kata sama lu. Iya, lupanya. Neng, gua mau nanya nih sama lu. Lu dari rumah mak lu, terus dari sini lu bawa makanan kagak tuh? Kagak. Lu lenggang kangkung? Iya. Ya Allah, Neng. Kagak boleh kayak gitu, Neng. Kita tuh ye, jadi orang kalau mau ke rumah orang tua bawa makanan. Jangan kayak orang-orang sekarang. Yang ada di rumah mamanya lah dibawain, segala telur dikandut, mie dikandut, kagak boleh kayak gitu. Ngapa lu nyebut aja dari tadi? Bisik aja lu. Lu nih kalau ke rumah mak lu, jangan ngikutin orang-orang sekarang. Nyak masak apaannya? Baru nyampe itu dia. Ayo lapernya mau mindo, kagak boleh kayak gitu. Jangan kayak Asim sama Eci nih. Dia pulang ke rumah mamanya nih, apanya dijualin? TV, kulkas, kipas angin, gas LPG. Emang kena gusur. Emang salah. Enggak. Ya udah makanya lu jangan kayak gitu deh. Udah tuh nyonya baru pulang udah mel. Tahu gimana sudah ambil kayak air, sana ambil air. Ya namanya laki khawatir lah. Ambil air itu, aus. Lu apa gua sih yang jadi bujang? Kurang ajar udah berani nyuruh-nyuruh gua. Ambil cepetan air. Ambil air, Ci. Ini ah. Ambil air. Jangan air kobok kan lu bawain. Bang. Apaan sih, Neng? Lu lihat dah kampung sebelah. Apa? Itu tuh ada dukun sakti. Dukun sakti? Iya. Bohongan kali itu dukun. Mana ada, nggak percaya gua. Bang, beli 100.000 jadi 200. Bisa ngegandain dia? Iya. Nggak percaya gua. Terus apa lagi yang bisa? Bisa beli emas. Kan beli udah lama emas? Tuh nggak beliin gua emas. Emang itu dia toko emas atau tukang dukun sih? Ada apa? Aku kepo aja, berisik aja lu ah. Dukun siapa yang mau beranak? Lu mau beranak? Terus? Ada emas, kalung. Digandain juga sama dia gitu? Iya. Gak percaya gua. Lu percaya? Percaya lah gua. Emang lu mah miskin ya kan ketahuan. Jadi percaya aja omongan orang. Gua gak percaya. Lu percaya juga? Percaya lah. Kan lumayan itu. Lumayan buat apaan? Nambahin duit. Tapi benar juga, Neng. Iya. Tapi benar juga siapa kata lu. Gua juga jadi percaya deh. Udah amat. Basi Bener mulut deh lu. Kata lu. Kan duit gua tuh ada tuh yang 100 juta. Yang di koper tuh, gua pengen gandain sama dia. Bisa kagak dia? Nah, lu beli dah tuh kalung gua sama mas gua. Ngapain gua beli? Lu suruh gandain aja, Neng. Gimana sih? Percuma dari dukun, ya kan? Kita suruh gandain biar jadi dua apa tiga kali lipatnya. Kalau emang tuh dia dukun beneran, oke? Oke. Ya udah dah. Kalian ya. Apaan sih, ngapain? Kalian. Ikut-ikutan lu pada. Iya. Lu mau ngapain, gandain apaan? Duit tabungan gue udah 500 ribu. Udah, terserah deh, bodo amat ya. Ini udah malam pokoknya. Besok kita kesono deh. Gue pengen tidur dulu. Gue ikut ya, Bang. Ya udah ayo, siap. Yaudah, ikut ya. Ya udah ayo, pokoknya ikut semua besok. Sekarang ini udah malam, kita tidur deh ya. Oh iya. Nah, ayo dah. Udah. Ayo. Udah nih, udah, bawa lu. Ya, iya. Lumayan sih. Menambah duit. Action. Sepi amat. Anjir, no. Lewat ini gimana ininya, Mak? Pak, sepi banget ini dia. Nah, nggak tahu. Gimana kita mau punya duit? Lalu mau makan apaan? Batu, Lah, bini lu? Pasir. Jadi pas cocok berarti lu laki bini. Iya. Jadi, jangan bego ngajak-ngajak dah. Iyalah. Yaudah, gue masuk dulu. Iya. Kalau ada tamu bilangin, oke? Oke, Mbak. Pak, gimana nih? Kok masih sepi banget ya? Lah, nggak tahu dah. Pasiennya aja belum datang. Permisi. Iya. Ini betul rumah Ki Bedul? Iya betul. Ada orangnya? Ada. Mbak, ada kerapusan nih, Mbak. Suruh masuk. Oke, Mbak. Orang masuk. Mbak, Ya, ini saya ada perlu nih. Ada perlu. Iya, pasti ada perlu kok kalau kemari. Kenapa, kenapa? Saya pengen laki saya biar. Oh, saya udah tahu. Pengen lakinya betah di rumah gitu ya, Pak? Itu biasa perempuan pengennya lakinya betah di rumah ya, Pak? Pengen betah di rumah. Nah, yang pertama sih Mpok mandi yang bersih, Mpok dandan, biar dia betah gitu. Oh, Nanti untuk membantunya sih ada, Pak. Nanti saya kasih gitu. Iya. Yang penting nanti Mpok ikutin syaratnya, nanti ada ajiannya, Iya. saya kasih batunya, Mpok ada bacaannya setiap Mpok sebelum tidur sama Mpok bangun setiap jam 2. Mpok Oh, mandi gitu. yang bersih, mandi kembang yang wangi, Iya. terus Mpok baca lagi ajiannya. Gitu, Pok. Terus apa lagi? Cuman gini, memang kalau namanya ada ajian gini, sayanya kan juga harus baca doa, terus anak-anak murid saya biar pada begadang tuh, doain Mpok gitu, Pok. Nah itu ada ya, Mpok bisa asli, bisa kasih buat mereka ongkosnya lah gitu. Iya. Gitu, Pok. Ini saya ada. Apa, Mbak? Ini, Pok. Nanti uangnya Mpok masukin aja ke dalam kotak. Oh iya. Gitu, Pok. Ini ke sini, Mbak. Kemana, Mbak? Iya. Sini. Mbak, kenapa, Mbak? Anjing-anjingan. Ya udah, gitu ya, Pok. Terus Ya. gimana, Mbak? Ini Mbak, Mpok bawa ya, Pok. Oh, ini saya bawa Ya, nih. nanti doanya sambil cium batu cincinnya gitu ya. Oh iya, ah, iya. Hmm. Udah begitu, Mbak. Begitu aja, dijamin nanti Oh, ya lakinya. udah. Oh ya udah. Oke. Makasih banyak ya, Mbak. Ya, siap, siap. Ya. Permisi, Mbak. Ya. Aduh, zaman sekarang nyari kerjaan susah banget. Capek banget lagi dari tadi gak dapet kerjaan. Ada warung tuh. Coba aku warung dulu. Aduh, nih warung sepi banget ya. Mentang-mentang corona gini kagak ada yang mau jajan kali ya. Lu ngapa sih, Po? Dari tadi gerutu aja. Ini nih, warung sepi banget. Ya lah, Po, nggak apa-apa. Nggak kita doang yang warung nggak sepi. Yang lain juga lagi pada sepi. Namanya juga lagi begini. Oh iya, Po. Ayo punya usul nih. Usul apa tuh? Tadi saya denger-dengar katanya di kampung sebelah lagi geger-gegeran, Po, sama dukun sakti. Lu masih percaya aja sama begituan? Ya lah, Po, kan kita udah ikhtiar terus nih, tapi hasilnya tetap aja begini. Ya sekali-kali kita ke dukun, Po, siapa tahu nih warung makin rame. Nah ini nih ada warung nih. Coba aku warung dulu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pada ngomongin apaan sih ini rame-rame, kayak seru banget. Ini kata adek gua, di kampung sebelah ada dukun sakti. Dukun sakti apaan tuh? Iya, dukun sakti yang bisa gadain emas sama yang bisa dapet pekerjaan. Wah, pas banget tuh. Gua nyari kerjaan susah banget zaman sekarang. Udah yuk, sana aja yuk. Udah yuk. Udah yuk. Bu, mau kemana, Bu? Udah, lu tungguin warung aja ya. Ya udah ya. Bang. Nih aja lu Tolong mata gua. Ayo, nggak apa. Nih, semua duit sama emas-emasnya itu udah pada gua taruh sini. Bodoh amat gua kalau mau mikirin ini udah sore kapan kita nyampenya ke rumah dukun. Nah, itu kok jadi urusan gua. Oh, no bini lu sama pembantu atau lagi si Eci. Tapi ini gua pengen nanya sama lu. Apa? Ini kira-kira dukun dia beneran kagak? Sebenarnya gua juga ragu-ragu. Ya lu semalam pakai mau iya aja sih lagian. Tapi katanya udah rame juga, Gan. Makanya gimana ya? Yaudah dah. Ya udah. Nggak apa-apa, kita coba dulu. Kita coba dulu aja deh. Ini gua bawanya 10 juta doang. Gua nggak jadi bawa 100 juta. Gua tahu. Tadi gua tahu kan duit gua yang belum digunting. Duit bukan daun. Panggil bini gua. Kok gua manggil sih? Ya udah panggil lah, ribet banget. Ci. Emang bini gua burung? Oh, dengar belum tapi. Udah cepetan, kapan nyampenya ini udah sore. Lama banget lagian, gimana sih? Cepetan aja. Lama banget, gua heran. Naik kapan nih helikopter? Jalan kaki lah, ngapain naik mobil lah, naik helikopter lagi. Capek. Naik delman sono lu. Udah. Udah. Ci. Bawa. Ya elah. Lu kunci kagak tuh rumah? Udah kunci belum? Udah, jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ji. Mau kemana-mana ini rame-rame? Biasa ke depan situ. Mau dukun lo di sana. Mulut lu sembarangan aja lu, dukun aja lu. Kalau ngomong ya Ji, gua pengen duluan ya. Ada urusan. Buru-buru amat. Iya, Ji. Waduh, kagak bener dah nih. Warga udah pada percaya dukun. Tahu. Mana nih Neng rumahnya? Iya, mana nih? Sabar, Po, itu juga bentar lagi nyampe. Udah yuk, kita jalan yuk. Nah, ini dia, Po, rumahnya. Oh ini. Misi Pak, apa benar ini rumah Ki Bedul? Bener kok. Ini rumahnya Ki Bedul. Tolong ngantri dulu ya. Iya. Ji, ada tamu nih. Lu masuk aja. Oh iya. Kita dulu, ngantri dulu. Gimana sih Neng rumahnya Neng? Tuh bentar lagi juga udah sampai. Oh iya. Ya Allah. Iya aja lu. Jalannya sempit banget nih rumahnya. Ini rumahnya nih. Iya, Bang. Ini rumahnya. Assalamualaikum, Mbak. Berani banget lu pengen Dua curut orang kaya, tinggal aja. Kasih tahu, Bang. Gatel nih, gatel baju gua. Gatel. Emang ada ngantri berapa orang sih? Ngantri. Ayo dari tadi aja belum dari masuk. Iya, masuk deh, Bu. Masuk deh. Bangga banget deket toko parcu. Kalian mau apa datang sini? Ini, Bang. Saya mau dorongan saya kayak orang-orang, Bang. Kalau kamu, pengen dapat pekerjaan, Bang. Kalau kamu? Saya di sini, Mbak. Kamu tadi di sini? Enggak, ada di sini, Mbak. Oh, gampang kalau daganganmu maju. Bentar ya. Udah tahu depannya. Kamu kalau dagang jangan di pinggir jalan. Siapa nama kamu? Intan, Mbak. Kalau kamu dagang di pinggir jalan, nggak bisa maju. Kenapa? Ditabrak lah. Tabrak, kan pinggir jalan. Kamu tadi mau dapat pekerjaan? Ya. Jadi gini, kalau emang mau maju sama dapat pekerjaan itu gampang. Nanti ada ritualnya. Yang penting kalian turutin dulu syaratnya. Syarat yang pertamanya kalian harus keluar modal agak banyak sih memang. Tapi itu nggak lama kok. Kalian nanti modalnya balik berkali-kali lipat. Percaya kan kalian? Ya. Ini Bang, uangnya Bang. Ya. Kamu siapa namanya? Kamu? Kita mainkan nanti ini taruh di bawah gerobak ya, sebelah panci ya. Ya, kamu bangun tidur, sarapan dulu, habis itu Masukkan ini di dalam dompet kamu ya. Insya Allah kalian dagangannya laku, kamu cepat dapat kerja. Iya, Bah. Kalau dapat kerja bener datang ke sini, kunjungin Mbah ya. Ya udah gitu aja. Terima kasih ya, Bah. Makasih ya, Bah. Ya sama-sama. Del, Ya, pasien selanjutnya ada. Ada. Kap besar. Ya, gue suruh masuk aja. Udah tuh suruh masuk. Masuk. Ya, masuk. Masuk, cepat. Action. Kalian di sini mau apa? Mau tahu aja apa mau tahu bang? Mbak laki mbak. Laki-laki mbak, enak. Iya. Jadi kalian di sini mau gantiin duit ya? Pasti. Kelihatan mukanya kalau orang nggak punya duit. So tahu, kok tahu sih mbak? Semuanya keluarin aja, mau emas, duit, semua. Kasih. Talangin dulu mbak. So, kalian mau nggak? Ya udah. Terus persyaratannya apa aja? Persyaratannya ya tinggal nanti saya kasih ajiannya. Ajian Nomoto? Ya mungkin. Udah basi kali kayak gitu. Oh iya, itu Mati salah mbak, saya. mbak mati mbak ini. Ya, terus Kalian kasih barang ke sini, taruh barang ke sini, nanti akan saya lipat gandakan sesuai apa yang kalian kasih. Gitu. Saya ada duit kurang lebih 15 juta. Duit 15 juta. Beserta nih sama bujang-bujang saya dan istri saya pengen ngegandain emas-emasnya. Masih digandain, oh itu soal gampang. Aji, itu tasnya taruh situ Ci. Iya nih Mbak nih. Nih, sini. Ini mbak, emasnya. Kenapa mbak? Nama mbak? Kenapa? Anyang-anyangan. Oh, kirain lapar mbak. Kasian banget. Tahu aja udah makan. Ini mbak. Jadi ini mbak bisa apaan aja nih ya? Bisa. Selain dukun bisa jadi suster juga ya. Perawat juga ya. Ini ada tis, ini ada kapas, ya kan? Itu bekas ngelap borok gua. Oh iya, borok. Udah serius. Iya. Jangan kalian bercanda. Kalian mau disantet pakai boneka santet? Ampun mbak. Boneka caki? Ada boneka Upin Ipin mbak. Eli Sugigi? Serem mbak. Udah. Ini ada ajiannya ya. Mbak diem dulu mbak. Saya mau bikin tepung beras. Bikin tepung beras mbak. Apa? Ini bukan buat tepung beras. Terus buat apa? Obat. Oh, buset dimainin. Ya, namanya kagak ada mainan mbak. Ini duitnya beneran ya? Iya, itu jangan dibuka. Emasnya itu 24 karat. Banyak juga. Gak udah sip dah. Tapi ini udah tipis. Lu punya duit juga mau kayak begini ya? Oh iya dong, orang kaya se-Jakarta. Gini bro, udah kita nggak. Semua udah dengar. Mukanya tuh udah kayak rumput Petra. Kalian jangan meragukan saya. Saya jadi dukun biar ada jadi dukun. Kalau saya jadi pejabat, nanti saya korupsi. Kalian dukunnya siapa? Nih, dukun beranak. Pak Sebentar. Ya. Raden Kian Kentang. Mbak, itu keris cakep juga mbak. Terbuat dari bahan meteor mbak. Ini kayu. Oh, ya udah gak usah gegas dong mbak. Saya nanya mbak. Ya udah, dia. Saya udah nemu cara Caranya gampang. Apaan tuh? Jadi uang ini kalian nanti pulang bawa ini isinya garam sama batu. Tadi katanya bekas koreng, gimana sih? Ini garam sama batu. Taruh di bawah tempat tidur mas. Kayak baju dulu. Iya. Jadi besok kalian kesini, saya gandakan ini 3 kali lipat. Terus kesini sekitar jam 1 malam. Berarti ada jaminannya nggak mbak? Jaminannya nanti minta kwitansi sama bedil. Nggak, kalau misalkan itu emas sama uang tidak bisa digandakan, saya bakal ambil lagi, mbah masuk penjara. Kalian jangan meragukan saya. Terus ilmu saya udah tinggi. Oh iya. Setinggi? Tinggi hati kalian. Oh my god. Bawa nih aku buat ngelap. Nggak usah tawa mbak. Sudah, jangan ya. Bercanda. Sudah. Ya. Udah kalian pulang gitu. Ya udah. Ya aja. Ya udah mbak. Saya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tuh mbak. Tenang, tenang. Ada di saya tuh. Assalamualaikum. Dasar orang perempuan. Orang masih gampang aja zaman sekarang dibohongin. Jatuh gua mana? Tenang, tenang. Pelet lele, lidah lu ngelet. Ya, jelek banget. Cepat. Tenang aja, udah tenang. Nih, buat beli pop ice di Wantu. Udah cepat, gua kucing. Itu merah, sini. Udah jangan. Lu biasanya jajan 2.000. Ya, lu ntar gumoh. Udah tenang-tenang aja. Besok gua tambahin, oke? Lu gua mau tidur dulu. Tutup. Ah, pelit banget. Ah, ini pos sepi begini. RT kemana ya? Udah siang begini belum bangun. Wah, pada nongkrong di mana nih RT nih? Apaan nih katanya dukun sakti, tapinya dagangan nggak habis-habis. Dagangan habis, duit juga habis, malah susah minta duit mulu lagi. Si Adil kemana ya? Dia main ke rumah temennya nggak pulang-pulang dari kemarin. Kak! Ya. Kakak, bantuin empok nih, beresin inian, jajanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari tadi gua dengerin lu dari jauh kejauhan, gerendeng aja nggak sih? Ini teh, katanya di kampung sebelah udah deket sakti, tapinya dagangan gak habis. Gua ngopi dulu deh, gua mau denger cerita lu dulu. Dua. Aduh, dukun palsu gua ngomongin, gua nggak tahu urusan. Ini dia percaya sama dukun. Nah ini. Ngopi ada kali enak ya? Seger betah. Gua sih sebenarnya begini, Bi. Gua udah dapat itu orang yang jadi hansip. Badannya keker, otaknya cerdas. Dia lulusan mana tau gue lupa. SLB mana lupa gitu. Pokoknya ada deh. Wih, pertama tuh kopi. Matang ada airnya? Matang, teh. Oh. Lo ada perkara apa emang? Ini teh katanya di kampung. Deketan sini ngomongnya. Katanya di kampung sebelah ada dukun sakti. Dukun sakti terus? Katanya 3 bulan laris, ini bukannya laris malah habis dagangannya. Dagangan lu? Iya. Lalu kali salah malan kali. Sama ini apa yang dikasih dia lu salah? Enggak? Enggak. Assalamualaikum. Lah, waalaikumsalam Bang Haji. Masya Allah. Kebetulan nih ada RT di sini. Pas banget. Iya, cari di pos. Boleh aku kopi, bikin aku. Kopi lagi. Ji, Haji, lu diri apa bareng? Di kampung sebelah teh itu kesah banget warga pada main ke dukun. Dukun? Lah ini sama sama dia yang tadi. Masih Tom. Lah sama berarti kejadiannya. Sama itu ini mau laporan ini. Ini jangan sampai bikin resah warga, masa orang pada sirik begitu sih. Astagfirullahaladzim. Lagian zaman kayak gini masih hidup sama dukun ya? Justru itu, gimana caranya nih nyelesainnya? Kalau gue sih begini, Ji. Ini emang kesalahan masyarakat yang gini daripada masih pada musyrik aja. Gimana kalau emang ente udah cek belum tuh dukun? Aneh ketemu Haji dulu. Terus dia mau ke situ, mau tempat dukun. Astagfirullahaladzim, Haji doang kayak begitu. Justru itu teh. Cuma di Haji dengan tahun buat orang miskin duitnya. Ya udah deh, enaknya gimana ntar? Gini deh, yang penting aneh udah laporan sama ente nih. Gimana caranya ente bisa jangan sampai tuh dukun praktek lagi deh, bikin sirik warga aja. Oke. Siap. Jadi begini Ji, kalau gue begini nih. Ntar gue cek dulu itu dukun bener apa kagak, ya kan? Apa emang ada? Kalau emang ada, ntar gue tindak lanjutin. Oke deh. Gue terima kasih Ji sama lo nih udah ngebilangin masalah begini. Soal masalah begini rentan banget. Waduh, lalu Ji ada telepon nih, enak nih. Iya deh. Ya. Oke. Udah gini aja Ji. Minum dulu deh, yang penting kita. Iya, deh, minum dulu. Ngopi nggak? Ngopi dulu mana? Mana aja minum lah. Nah, minum doang. Pokoknya ntar gue tindak lanjutin masalah begini. Ya, oke. Siap. Yang penting kita cross check dulu, setelah itu baru kita ada ambil tindakan. Ini ngomong-ngomong ngari-ngari nih di rumah. Jadi tamu. Balik dulu ya. Iya. Oh. Oke, pakai mengaji kan. Nih, makasih kopinya nih. Oh, no, sama saya bayar lah. Ente yang bayar gimana? Lah, lu yang nawarin. Gimana? Ya, Bang Haji, siap. Hati-hati, Ji. Bang Haji pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Urusan begini kudu kita tindak lanjuti, Bi. Ya enggak, ini perihal masalah agama nih. Musyrik atau enggaknya orang Islam ada di sini percaya sama Allah apa kagak? Lu katanya dulu, Neng sini Neng dah. Lu ngopi dulu. Emang bener begitu, Neng? Iya Pak RT. Waduh, ini urusan bisa gawat ini. Kita bikin gerakan untuk ngusir itu dukun, Bi, atau enggak nanti warga yang bikin gerakan sendiri. Neng, ntar gua ini lagi ya. Kopinya gua lanjut lagi ntar ya bayarnya. Ya. Ilah, puyeng banget dah gua dah. Sim, sini apa sini? Si lu Sini. jelas banget. Gua ada Puyeng banget gua. Kenapa masalah kena-kena? Songong amat sama gua lu. Nyapu. Gua pengen nanya sama lo nih. Apa? Duit kita yang kurang lebih 15 juta mana? Kagak nambah-nambah. Yang didukun ya? Lah iya yang didukun. Kan gua bilang sama lu, kagak usah percaya gitu-gituan. Lu lagian getol banget sama dukun. Lah gua sih emang orang miskin, makanya gua getol. Kalau gua kan nungguin dia ditelepon sama dia. Tadi nelpon kagak, apa kagak, ngabarin kagak. Udah lewat dari sebulan ini, Bang. Dangkalan banget emang tuh dukun. Cepetan lu panggil bini gua deh. Ya lupa lagi gua, segala mas perhiasan-perhiasan nyonya. Ya udah makanya lu panggil bini gua, ntar kita demoin sama warga-warganya deh. Siap, tunggu deh. Kurang ajar tuh dukun lama-lama di sini tuh. Neng. Neng. Ayo deh. Sini lo. Makasih Bang. Ini masalahnya duit kita yang kemarin kurang lebih 15 juta kagak nambah-nambah. Emas lu juga kagak ada-ada. Iya ya Bang. Kagak dibalikin sama dukun sialan dangkalan tuh. Nah iya duitnya juga nggak kebalik itu. Makanya. Udah lebih berapa bulan itu Bang? Kita demo aja deh. Kita nyamperin warga-warga yang udah ke dukun tuh. Kita demo dia deh. Biar dia tau rasa deh ya. Yaudah dah. Yaudah yuk kita sono yuk ke tempatnya yuk. Iya dah. Panas banget lagi. Woi, ibu nih, dukun udah kagak beres nih, kita usir dong. Usir dukun, usir dukun palsu. Usir dukun PA. Usir dukunnya. Usir. Usir, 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 dukun PA. Usir dukun palsu. Usir dukun PA. Dukun PA, keluar lo. Keluar lo dukun PA. Usir dukun PA. Keluar lo. Penipu, penipu, usir dukun PA, usir dukun palsu. Usir, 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 usir kagak jelas, usir, dukun kagak jelas, usir, woi, usir, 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 usir. Nah, tenang lu ya. Ada apa nih rame-rame sini? Ini gua pengen minta kembaliin duit gua sama warga-warga yang udah dibohongin sama dukun. Dasar dukun palsu. Lalu lu, bos lu mana bos lu? Wah, Pak. Bangun, Pak. Bangun. Usir, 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 usir. Mana dukun palsu? Mana dukun palsu keluar, usir, usir. Usir, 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 usir dukun palsu. Ada apaan? Ada apaan? Udah, diam, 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 diam. Dasar dukun palsu. Gua pengen minta balikin duit sama emas bini gua. Duit yang mana? Yang kurang lebih 15 juta. Ibu-ibu, tagih, Bu. Duit yang mana? Lu pada sabar-sabar, lu tenang-tenang aja. Janji palsu, ngomongnya bisa lipat gandain duit-duit anak-anak. Itu cuma baru berapa hari. Baru gimana? Ji, itu baru berapa hari. Ntar juga jadi, lu tenang aja, sabar. Alah, bohong, bohong. Bohong. Dasar dukun palsu. Oh, lu pada kurang ajar juga sama gua. Iya. Gua harus keluarin juga jurus gua nih. Keluarin, keluarin. Dukun palsu. Gua jadiin lu pada jadi kucing ya. Iya, keluarin. Percaya. Keluarin. Jadi kucing lu pada. Syukur lu jadi kucing kan? Syukur lu jadi kucing kalau. Ada masalah TV, ada apa nih warga? Sin. Lu ngapain juga Ji? Kita yang mau dukun, lu kan udah haji, percuma lu haji. Ya namanya kepalang tanggung teh, kagak gablek duit, mau gimana lagi? Kesalahan warga juga semua ini lagi percaya mau dukun palsu. Ya, Mana dukunnya? Itu jadi kucing. Yang penting lu udah jadi kucing. Yaudah. Kita cabut deh, kita pulang deh. Oke, yaudah ya. Lu bisa jangan lagi. Yuk, warga kita pulang.